Góða kvöldið, Píratar, fjær og nær. Lenja Rún Karim heiti ég og ég sækist eftir ofarlega sæti á lista Pírati komandi alþingiskosningum. Til að byrja á léttunótunum þá ég að vera 22 ára þessu ári, á 3. ári í laganámi við HÍ og sit í stúdendaráði þar. Ég á rætur mínar að rekja til Kúrdistan og ég bý með yndislega kærustan minni og kettinu mínum í Reykjavík. En akkur Píratar, ástæða þess að við býjum framfyrir hönd Pírata jú að vissuleyti grunnstefnan. Hún heitlaði mig mjög mikið í fyrstu og af því að ekki margir flokkar hafi sett það í rit að fara eftir ákveðinni stefnu þegar kemur að störfum innan flokks. Og fyrir mér mikilvægt að sinna störfum þingsins með mannréttindi að leiðarljósi og eru Píratar fyrsti flokkurinn sem ég sé framkvæma svoleiðis verk. Við leggjum áherslu á mikilvæg málefni, grundvallar mannréttindi þar að segja, sem eru alls ekki höfð að leiðarljósi í samfélaginu okkar á þessari stundu og sem aðrir flokkar taka einungis upp hanskann fyrir þegar það kominn tími til að halda stað á kjörstað. Ég hafði heillast að Píratum í smá tíma en það sem lét mig ganga í flokkinn var þegar ég sá það á borði en ekki einungis orði að Píratar framkvæma það sem þau ætla sér. Það var nefnilega þannig að ég skoraði á utanríkismálanefnd til að fordæma hernaðaraðgerðir Tyrkja á Kúrdum sumarið 2020 og ég takkaði þingmennina í þeirri nefnd. Ég var ekki búist við svari en viti menn, Smári McCarthy svaraði tístunum minni og var svo eini sem gerði það, fordæmdi aðgerðirnar og boðaði mig svo á fund til að hefja vinnu á þingsályktunartillögu varðandi þessar árásir. Og þá fyrst sá ég virkilega hvað Píratar láta öll málefni sig varða og það rann upp fyrir mér að kannski væri loksins flokkur sem geti hleypt manneskju eins og mér að. En til að víkja mínum persónulega áherslumálum þá nauðsynlegt að skapa réttlátara, spillingaminna og lýðræðisríkjandi Ísland og til að nefna eru málefni innflytjenda, hælisleitenda, afglæpavæðing vímuefna, ráðstöfun fjármagns í heilbrigðis- og menntakerfið og málefni ungs fólks sem eitthvað sem þarf að ítreka mun oftar og mun meira á þingi. En það þarf einnig rétt að fulltrúa í það og tel ég mig hafa nóg mikla innsýn inn í málefnin sem og mikinn vilja til að koma þeim í gegn á þingi á málefnilegan hátt. Ég held samt að ég sé að renna út á tíma þannig að ég segi þetta bara gott í bili. Takk fyrir mig. Tími.